Bangsa mi, katagin a manga contestant tano, tawag na siran sa giyangkai a paganay a kneg iyo na koro siran. Alright, paganay ron na si Rainisa Khairuddin, si Raihana Khairuddin, Nurjana Abdul Malik, Omaya Abdul Gani, Asnia Khairuddin, Aina Amrun, Nur Saiba Saifuddin, Nurhana Khairuddin, Siti Asia Amrun. Okay? Ipoon sa contestant number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6, number 7, number 8, number 9. Sa giyangkai a koro siran taros a individual a kapagididi ran a non-stop. Okay? So, manga bangsa mi, tanangan tano sa ba tano sa pamamakin'gan a giyangkai a manga moriyataw tano a manga bolog a kalombayan, sa giyangkai a kiyambabatalo iran sa giyangkai a kapamagidida, sa kataya a palad ami rkano manga bangsa mi, kataya siran. Now, ladies and gentlemen, here they are, the contestant. Now, contestant number 2. She's only 11 years old. Here we go, ladies and gentlemen, contestant number 2, Raihana Khairuddin. Ladies and gentlemen, our contestant number 3, she is also 11 years old. Ladies and gentlemen, please welcome Nurjana Abdul Malik. Okay, dumangon naman tayo sa contestant number 4. Walang iba kundi si Umaya Abdul Gani. She is also 11 years old. Ladies and gentlemen, Umaya Abdul Gani. Ladies and gentlemen, contestant number 5, small but terrible, proudly present Asnia Khairuddin. She's also 5 years old. Once again, ladies and gentlemen, contestant number 5, Asnia Khairuddin. Here we go for our contestant number 6, Aina Amron. She is also a 7 years old. Once again, contestant number 6, Aina Amron. Hello. Our contestant number 7, Norsaifa Saifuddin. She is also a 5 years old. Once again, Norsaifa Saifuddin. Ladies and gentlemen, second to the last performers, no other than contestant number 8, no other than Norhana Khairuddin. Once again, Norhana Khairuddin, contestant number 8. Ladies and gentlemen, our last contestant, na contestant number 9, Siti Asia Amrun. Once again, Siti Asia Amrun, contestant number 9. Ladies and gentlemen, proudly present our contestant, for their chorus. Hello. Ito po yung muling sulyap sa kanila. Once again, here they are for their chorus. Alright, thank you, thank you. Salamat. Ayan po, mga kaibigan, yung mga contestant po natin. Okay, maraming salamat sa kanila. Okay, don't ever touch your dial 'cause we will be right back after these few reminders.